Mwaswera bwanji omvera. Tsopano tikupatsirani sewero la fupa lokakamiza. Muli ndi ine Evelyn Mkandawire. Seweroli ndilokonzedwa ndi a Center for Solutions Journalism. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka ndi Jeremiah Mwaungulu. Lachinayi sabata yatha tidasiya mavuto akuitana Linda. Kodi mavuto amafunanji kwa Linda? Nanga zinatha bwanji? Tiyeni timvere limodzi. Brothers and sisters, ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chotenga nawo mbali pa mapemphero amenewa. Hallelujah. Ndipo lero timaliza service imeneyi ndi cholengeza chimodzi. Brother Mavuto, chonde tayimirirani pamene mwakhalapo. Ambuye ndi wabwino nthawi zonse. Amene amapemphera, amene amapambana. Haleluya, haleluya, amen. Abale ndi alongo, Baibulo limakamba za mtumiki wa Mulungu Paulo amene anali ndi mbiri yoyipa kwambiri, koma kenako anakhala chida chodalirika cha Mulungu. Haleluya. Lero ndilokondwa kulandira Mavuto amene mbuyomu wakhumudwitsa, wakuyitsa, wachitira nkhanza komanso kunyoza ambiri mwa inu. Mulungu amakhala ndi njira zake, brethren, zoyitanira munthu. Ndipo brother Mavuto atayankhulidwa ndi Mulungu aganiza zolapa ndi kulowa mgulu lathu la fellowship. Haleluya. Amen. Tatiyeni mwa masiku onse tialandire brother Mavuto. Brother Mavuto, thank you. Welcome brother Mavuto. Thank you. God bless you. Welcome brother Mavuto. Thank you. Kano masuka ndithu takulandira. Tathokoza. Takulandira nito. Amen. Ndicho olengeza chimenechi tafikanso ku mapeto amapemphero athu lero. Tiye ndipatsane moni wa mtendere pamene tikubwerera, komanso osayiwala kuti tsiku ngati lomweli sabata ya mawa tikumanenso. Haleluya. Amen. Shalom. Sister, ndimo nipeza hapa. Sister Linda? Yes. Tiye tizipita hostel kwathu. Ukhoza tikutsogola ndikakupeza. Ndikufuna ningo yankhulana ndi Mavuto. Kuyankhula naye sujani? Judy. Iwe, ukufuna kunduza kuti kupitiliza za Mavuto? Yemwe walowa fellowship yathu, ndipo anthu amulandira kumumudza? Atsikana. Koma ndi matsenga anje omwe Mavuto wakuchitira iweyo. Ndiye kuti kungofuna kuyankhula ndi Mavuto ikhale nkhani? Ayi, koma ndikudabwa nawe. Kuti masiku anotu dzina la Mavuto silikuchoka pakamwa pako. Mukogomeza atu. Ayi so, koma ndi chifukwa chiyani kusewera ndi nsato? Ukudziwa, tsiku lina nsato imene idzakumeza. Judy. Osamayankhula ngati anthu achikunja. Ukuyiwala bwanji kuti Ambuye athu Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi pano kudzapulumutsa ochimwa? Zoonadi. Yesu Khristu anabwera kudzapulumutsa ochimwa. Koma iweyo ndi Linda, osati Yesu Khristu uyu. Brother Mavuto, tabwerani hapa. Linda.
brother Mavuto. Yes, Linda. Ndikufuna ndikulimbikitseni. Kuti muime nji pa Yehova. Ndikudziwa kuti kung'ung'udza kuja, kukuwakuwa kuja zinakukhomodwitsani. Koma khalani olimba mtima mwa Khristu. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa chondilimbikitsa. Ndipo ndisaname Linda. Iwe ndi munthu wabwino, wokongola muchina chilichonse. Wokongola maonekedwe, munzeru ndi munzimu. Ndipo ndikuthokoza Mulungu kamba ka malangizo ako. Mulungu wathu ndi wokhulupirika Mavuto. Amen. Ndipo ndikukhulupirira kuti zachitika lero zija zokuzuma sizachitikanso. Amen. Mulungu amayika njira popanda njira. Zikomo kwambiri Linda chifukwa cha mawu ako achilimbikitso. Amen. Ndiye tidzaona nanso mapemphero a Sabata yamawa. Chabwino. Hey, barman. Te vas a tocar Pepe Gin. Hey, Amanezek. Tieni banja mwenye. Ngati muno muli pokozo eve. Tieni banja. Hey, koma zek. Muli pakapa simopa ngewe? Kusowa kumene kuba? Ilipo. Nthawi zonse pesa umakhala Mavuto basi uthamangisa ngini naona ngati matukuka. Amwene sitinga kutukeni. Kungoti kusiyana kwa makosi ukukwasema kolichipa. Kumapangisa anthu samakuone pafupi yayi. Zona nje. Waziziwa? Zona amwe. Kusiyana kwa makosi kuli hapo komanso kusiyana kwa mahostels. Ase. Ewa today baba. Deni nchilo yokuyenderani. Yawe lelu. Lelo maiso. Chomwe chitikira msathu Mavuto ndi chani kwenikweni. Mpaka shasha ngati amene chazona ngamapita kumakaimba maola su fellowship. Ngozi madolo ina mazatangati makaplas manje. Makabe ne makabe. Omauziwa sezex. Ngani yavuto ndiyovuta kuimvetsa se. Taunganiza. Munthu anali mkangwa. King Vuto. Lion. Mfumu ya madolonse pakolichi panopa alesama muopa. Aseko malinu kanga dile mwana kankosa aseko wete kwatsikana ase. Amwe. Kuti tinye kuti Linda ndi mabona kena zakachi amapemphera zenizeni tu. Aya. Nanga mpaka kugwetsa King Vuto ma. Angwetsa gangster ndi mamungu ma. Se. Oba se. Aya. Mabe ineyo pinga baga se. Sindukhulupira Vuto jo wasindhani. Amune sex. Fisi ndi fisi ngakhala sindaphiricha mtundu wanje amakhabe fisi basi ndukuza okay ndilele kuti uja ndi mbulu nkhola la nkhosa akumangopita basi kuma fellowship cholinga chake kungokwanirisa basi maganizo ake oyipa nduganiza choncho okay komanso pena pake ndomaza zisusa sondekhaso waziziwa okay pachiyambe ndikaganiza ngati Mavuto apa ngachibwezi ndani ndi Linda okay ndipo iye azimulamulira Lindayo koma se chodabwisa njakuti Linda ndiye mwamulamulira Mavutoyo alivesesa iwe takuganiza dolo shasha munthu woyipitsitsa ngati Vuto King Vuto lero akutsogolera makolasi Lelo chikulamikani lelo well Mavuto made a huge mistake straight hey anala kuitsa kuganiza kuti mabona again aku fellowship ati ndofoka akristo amapente osamapwekesa osaphwekesa akoneka kuti wachamazama kwambiri pa chikhulupiriro chawo amwendo kusa uyankhula ngamo to sex uyankhula ngamo Mavuto anaye ndi cholinga chokhala chibwezi ndi Linda koma lero maganizo ake ati sangakwaniritsidwe ngarakuganiza kuti akakhala pa chibwezi ndi Linda wayamba madzi ndibacho awerenga
tuna sisi angawa ndi akuchedwa sokuti ndikuwayimbira foni. Asisi ndafika kaletu mu restaurant ine panchatu amati wakade samwe na meza sabare. Ndikufika kumene pakapa kipa komatu ukhoza kuita nitsaka chakudya kako kuyambirira kasitata. Okay, chabwino. Mwala ndilidwa Asisi. Zikomo Asisi. Koma ndiye mukonyezi mina. Ndizo vala zanuzo. What a beautiful dinner dress. Oh, thank you. Ndiye kala yofirayo. Ndi magetsi ali muno wa Asisi. Zagwirizanatu kwambiri. Koma tulinda. Nawe soto ukuoneka bwino koma kusewa. Wadera Asisi. Kwambiri. Zikomo. Koma moyo kenda bwanji pa college? Zonse zikuenda bwino Asisi. Ndikulimbikira kumbali zonse. Maphunziro komanso moyo wanga uzimu. Inde limbikira skulu mbale wanga. Bebani tu makastoma. Tingatenge kuoda ya zimwe mukufuna kudya? Ine ndidya fish ndi chips. Ine mundikonzere nkhuku yocha pa makala, kampunga ndi salad wambiri. Okay, zimu kwambiri. Tikuonza zimene mukufuna zipampano, khala nomaso. Zikomo. Koma Linda. Asisi. Ndimafuna nitakufusa zina zake. Fusana Asisi. Kodi Linda. Uli ndi chibwenzi? Kodi Maya Linda. Bambo. Tawacha nituka nkhuku pa makala kuti mwere tii madzulo ano. Agam. Mwaganiza wanje agam. Ino zona tangoja chakudya cha madzulo kumene. Ndiye mufuna so momwe tii chomwe chake nkukhala nkuku. Kuona ngatu kumeneko. Kodi tsopano. Ngati musakuziwa eti. Pafamu ngati pano. Timene ati tizichita zinthu zolondola. Zona ndi mwana zona. Tsopano tii wa madzulo. Sitima mwena tu buledi kapena mbatata yayi. Muzisisi watu zinthuzi. Ndekuti mufuna onena kuti ine ndi mbuli eti? Ndanena choncho. Nangano. Ndikutero. Koma tamverani. Tii wa madzulo. Sitima mwena tu buledi kapena mbatata yayi. Pamafunika kachiwamba choncho. Awa. Ino tonkwiriza kuphani. Ndijani. Bwino ine ndimaona ngati kuti titayamba kaye mapemphero amadzulo ano bwa. Ndi muzwa cha. Banji tipemphere noti kamwatiyo. Kuchenjera kumeneko. Ndachenjera pati. Bwino ndiye ndipite kaye ku kitchen kundikaponyeka nkhuku kwa makala. Chabwino. Ndi Asisi. Fuso latolo mwafusa kuti chani? Kodi Linda. Uli ndi chibwenzi? Funso lathu sabata yatha linali loti kumalo otchedwa one stop center kapena kuti kumalo achikwanekwane
kupatula akatswiri oyang'anira anthu a social welfare ena amene amapezeka kumeneku ndi ndani? Yankho lolondola ndi lakuti kumapezekanso apolisi, achipatala ndi alangizi a zachinyamata. Tithokoze nonse amene munayankha bwino, ndipo anayankha funso libwino kwambiri ndi Asam Jairos. Funso lathu lalero ndi ili: kodi ubwino woti mnyamata kapena mtsikana aziuza makolo kapena m'bale wake za chibwenzi chake ngotani? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451. Ndibwerezanso 0991 046 451. Kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Museweroli Linda anali Elina Sanga, Jude anali Desire Kumtanga, Mavuto anali Isaac Bonongwe, Maeso anali Blessings Suya, Spiwe anali Keti Maganga, Zex anali Robert Magasa, Bambo Alinda anali Clement Dwyer, Mai Alinda anali Evelyn Mkandawire, ndipo Weta anali Stella Kamwana. Seweroli ndilokonzedwa ndi a Center for Solutions Journalism. Akulemba ndi a Brian Ligomeka ndi a Jeremiah Mwaungulu, ndipo akujambula ndi a Karim Mpaweni.